MP Horen Sing Bey inut sarpimar pen kekan aputhak APHLC pen kapinrem. Birla KVK athengno along arlong kepon ihum dumper kachepharlep. NEC atovar kasemar arlong kipidangji alar cement kipi. KHELP, APGCL asai hem along aron choklim kali pen chokamar anghoi kipi rat ning kangsamse. HSLC pen HSSLC asatlang ki-undun atum aphan karcho amei kangni. Sangsuki adolong amoi arbung chebengpong. Kardom, pini prime time abirta kethan abang neli Sami Vilen Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang arni niphai 23 arni kangsam BJP asong MP kilik kehai ahut aning karong kachipi pen MP Horen Sing Bey kelun kekan pon ahut inut asarpimar pen kekan aputhak APHLC asong pen ning kangsamse chepaklang. Pini anerlo porphai 12 apor malom All Party Hill Leader Conference amaiphu ahem along pini pherangke amei kangni. Pherangke amei along MP Horen Sing Bey lapen ke-ongdung BJP asong atum MP kilik kehai aning karong kachipi ahut sarpimar pen therak meme rat athengno kekan lake Karbi akhei aphan anong keju pu MP Horen Sing Bey aphan APHLC asong pen pinrem pon lapen inut MP lapuson asai keklem ke chokche puta pherangke amei along ningje pon. Thom hala election result kapeklang arni ilitum thekdun longlo, TV alongsi kethekdun long. BJP celebrate korisil, ka celebration lo BJP atum. Lapen haladak pubom je itum first time history si keselam lo pusi pubom. Halaso ahut ilitum MP akimi abang Bey asangho, alangli inut arloso aphan Karbi lone pilone seta bang apiso pusi pu, amethang apiso asonte, amethang apiso ta lapu-an ke chokche hen. Lasi nelitum kipu kangtung ke ot pu kali lake. Bey asangho inut a-ot chot anat. Inut amonit, inut a-Karbi a-ot chot anat pusi nelitum kipu kangtung. Ako lahe, lasi nanglitum aphan nangchekroidunji aroko. Lake doklip lote bang atum ke itum aphan nangpuhurpo. Karbi atum a-ot lapu helo pusi a-leader ni ke lasonsi kacheplang. Rat angno, camera, TV camera angno si songde cheplang ante ke ili kethekdunde ahut ke cheklem muchotpo pusi bang mathaji mene he. Lapusi nelitum TV angno pu nangkoklo. Anong kejo pu alam abang kali la. Ilitum methang aphan kacherai lapu. Karbi aphan cherai nangkoklo ilitum. Laso la, lahelo alam abang ke. Diphu Police Station angkang Birla adung mate Krishi Vikas Kendra athengno along tudap adap porphai 5 apor ihum AS09 AC 7499 adumper chepharlepphit. Kachepharlepphit adumper Borpathar pen ladak Diphu Don Bosco High School along an arlongso nangkethokji aphan kevangbom ahutsi chepharlepphitlo. Bangso ajok dumper katevar abang areng ahu keso ajok Diphu Civil Hospital along ansi kachelang aphan paledamlo pusi Diphu pen Sarjip Kathar birta nangpale. Digital India pu along Hamren rongsopi arat aphan kacheleng atovar abaha ketangponji aphan Hamren arat chonghongpik nangjilang. Congress sorkar kachari ahut MP Biren Sing Engti pen West Karbi Anglong kacheleng atovar kemesen kevanji aphan NEC atovar kasemarponji aphan kedamtang 2011 aningkan Hamren Rengbonghom adamphru alongsi long-e somponlo. Rat amek angden contractor atum aning kelangno pen keklempon harlong kepi nangji alar cement pen longle harlong kethok pangvuisi kilometer 1 ra tokbor 5 kilometer semarponlo. Baithalangso pen Hamren adak Langchingbar pen Borpo adak ke cement kethok pensi NEC atovar kasemar thekponlong. Harlong mate metel atruck kethok nangji alarsi cement pen harlong longle pangvui pen kasemar bom atovar keklem kasai oi ko-an ajir dingji ma ke matha un-epin alamlo. Lasi tovar kemesenji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kelang kapangchingdun kenangsot. প্ৰথমত আমি WBM কৰি চাইছিলোঁ ইয়াতে। এইটো কিন্তু ছইলটো মানে আমি আগত কৰোঁতে মানে ইয়াত ছাকচেছ হোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আমি কেমিকেল প্ৰচেছত কৰিছোঁ মানে। নতুন এইটো আহিছে। আমি এতিয়া আগত ইঞ্জিনিয়াৰ কিছুমানক সুধিলোঁ, বহুতৰ পৰা সুধিলোঁ যে আমাৰ ৰাস্তাটো কেলে এনেকুৱা হৈ আছে, আগত কেলে ইমান ভাঙি গৈ আছে। তাৰপিছত বহুত সোধাৰ পিছত আমি এইটো কেমিকেলটো পাইছোঁ। কেমিকেল কৰাৰ পিছত এই কেমিকেলটো চাইছোঁ আমি, এইটো যিমানখিনি কৰিছোঁ এইটো ছাকচেছে পাইছোঁ। 1.5 কিলোমিটাৰ হৈছে। তো আমি কণ্টিনিউ কৰি আছোঁ। আমাৰ ধৰক, দিনত 100 মিটাৰকৈ 150 এনেকৈ গৈ আছোঁ। আৰু যদি বৰষুণৰ ওপৰত কথা, বতৰ যদি ভাল থাকে তো আমাৰ কণ্টিনিউ ধৰক এদিনত 100 মিটাৰমান যাম আৰু। ঠিক আছে। কেমিকেলৰ বাল্টিও নাই ন? এইবিলাক দেখাই দিব লাগিছিল। Hajat chokomar onghoi le klemdun seta aron choklim nangji. Aron choklim pensi sai angdeng kepon henlo akenangsot lapen sorkar aron. Karbi Langpi Hydroelectric Power mate KLHEP kelang ponji aphan Assam Power Generation Corporation Limited mate APGCL along MSHEP Stage 2 along skill technician banghini keponji aphan APGCL Bijuli Bhawan pen thekser ariso banghini aphan aron choklim pen contractual basis pen chokomar anghoi keponji aphan kapangdak pon alo KHELP APGCL General Manager aphan nangpalelo. Bonsitame banghini ariso atum aphan interview ke-en dun pu arjudun longle pin pen sai hem along kethek longlok ke manghumeme puta hadak cheroktok arat atum pen chethan rinti. KLHEP APGCL asaiphu mate General Manager Pradip Kumar Das pen lamthe kejaidun ke KLHEP Power House longni kekimtang ajok hadak kedo arat atum ahidi biri bithung alongle kekon penang an dolo. Hadak ahavar arat atum kachiningri pensi banghini ariso jokpon nangkoklo puta sai keripo pen pherangke angno lamthe jaidun. News report, Karbi Anglong Live. কথাটো, আমি এপইণ্টমেণ্ট ইয়াত পাৰ্মানেণ্ট ধৰণৰ সহায়কৰ এপইণ্টমেণ্ট পাৰ্মানেণ্ট হিচাপে আমি ইয়াত কেতিয়াও নলওঁ, আমাৰ ল'ব নোৱাৰোঁ। সেইটো আচলতে সকলো কথা গুৱাহাটী হেড অফিচৰ পৰাই কৰে। ৰিগাৰ্ডিং যি দুজন ল'ৰাৰ কথা কৈছে, সেই দুজন ল'ৰাৰ এপইণ্টমেণ্টটো ডেফিনেটলি পাৰ্মানেণ্ট নহয়। যদি এই বস্তুটো ইয়াৰ পৰা লৈছে, আমাক আচলতে হেডকোৱাৰ্টাৰৰ পৰা এপ্ৰুভেল এটাই দিছিলে যে purely for temporary basis with consolidated pay, সেইটো 89 ডেইজ, 89 ডেইজকৈ হয়। 89 ডেইজ, 89 ডেইজকৈ হয়। আৰু 89 ডেইজ কভাৰ কৰাৰ পাছত তেওঁলোকৰ আকৌ আমি এপ্ৰুভেল ল'ব লাগে। যদি এক্সটেণ্ড কৰি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকক আকৌ সেই ফৰ 89 ডেইজ তেওঁলোকক তাৰমানে কামটো কৰিবলৈ দিয়া হয়। এতিয়া কথা হ'ল, আমাৰ ইয়াত মিনট্ৰেং 1 আৰু মিনট্ৰেং 2 দুটা নতুনকৈ পাৱাৰ হাউচ আমাৰ বনোৱা হৈছে। মিনট্ৰেং 2টো অলৰেডি আমাক হেণ্ড অভাৰো কৰিছে। এই কাম কৰোঁতে, এই পাৱাৰ হাউচটো বনাওঁতে লোকেল বহুত মানুহৰ আচলতে মাটিও গৈছে। তেওঁলোকৰ এটা জেনেৰেল ডিমাণ্ড এটাও থাকে যে আমাৰ যিহেতু মাটি গৈছে, গতিকে আমাক যেনেকুৱা ধৰণৰ চাকৰি হওক, লাইভলিহুডটোৰ কাৰণে এজন এজন ল'ৰা যদি ভৰাই দিয়ে, ভাল হয়। আৰু এনেকুৱা ডিমাণ্ড সেই লোকেল তাৰমানে তেওঁলোকৰ যিটো গাঁও ডেভেলপমেণ্ট কমিটি আছে, তেওঁলোকৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটেৰীৰ পৰা মাজে মাজে আমাৰ পৰা প্ৰেছাৰ আহে। সেই প্ৰেছাৰবিলাক তেতিয়া আমি ওপৰলৈ থ্ৰ' কৰোঁ। থ্ৰ' কৰিলে আমাক যদি ওপৰত কয় যে ঠিক আছে, টেম্পৰেৰী বেচিছত এজন দুজন ল'ৰা আপোনাৰ ৰিকুৱাৰমেণ্ট মতে, যদি ৰিকুৱাৰমেণ্ট আছে তেতিয়াহ'লে ল'ব। তেতিয়া according Bangkep satlang ketok pen bangkep satlang ke-undet ke ning arong re un-e. Bangso aning karong pen arni phai 30 arni KLHEP pathu aklam along HSLC lapen HS ke-undun atum aphan karchopon. Duar Amla constituency angkang along kedo Chucha Football Club maiphu Arun Bey lapen chunbang Baliram Teron alanglitum pen patirpi ponsi pining 2019 aningkan along HSLC lapen HSSLC asatlang ke-undun atum aphan karcho amei pado. Bangso karchopon amei along man pen kedo APGCL General Manager Pradip Kumar Das, alohi sarpo aman pen chetongdun lapen anparta APGCL AGM Longsing Bey, APGCL klembang Dr. Bikram Terang pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. Dr. Terang koson pensi lo kacharli ahin aphrang kengkam kachejor pon thekjima, bangso aputhak penang an than pajirmi dam. Je isi ke aim dun si lasi labangso akemang lake nanglitum kosonsi kapeplangji, kapechunji, labangso amei itum langdamlo pulo tangte, ilitum langdam lonang, isi a-aim di goal setting pule langdam lonang, ladak damlo pulo tangte isi ake. Bangkep rongni arisomar atum satlang ketokdun pen ke-undun thai ke chehok he ning arong re un-e puta mei along ningjepon. Hamren pen Daniel Enghi report, Karbi Anglong Live. Kacheleng kesung aputhak komantu jok unji. Kedamle Luring Sarku seta keleji ke iridem. Sar alam ke lamdak, kere ke la thakthak pu alam langdam sinang Bithung constituency arlo atovar angbong adolong chebengpong amat bang suri suri amonit atum kevang kedam kesung rat atum hangjo. Poriborton amen pen komantusi havar chelardunji ma pu havar arat cholangphrong along arjuding klui pen dolong keheno angring do pusitame department pen Pork Culture kadure ajok dolong angbong chebengpet anta adim along kelang kahumri pen sai kedeng keder pen manghumeme puta cheroktok arat atum pen chethan rinti. Pirthe sonsuri alam rat aphan kethan pen aning kapathe along dolong kachebeng pen kedam kevang kesung kachetong nangke sorkar atum pen kelang kapangkre-ve ajok puta havar arat pen chethan rinti. Dolong kachebeng chot kali, atok ano rong arat atum pini arni anta kacheleng kesung. Pini prime time abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.